Kenapa Nova dan Blizzard tidak bermusuhan? Oke, yang opanya cowok like dulu dong. Nah, seperti yang kita tahu di final episode Boboiboy Baraju kita diperlihatkan combo epic antara Boboiboy Nova dan Blizzard, guys. Tapi anehnya, kenapa mereka nggak bermusuhan ya? Padahal pada saat Boboiboy berpecah menjadi Blaze dan Ice, mereka ini bermusuhan. Nah, menurut teori gua, kenapa Blaze dan Ice bermusuhan sedangkan Nova dan Blizzard malah berteman? Karena durasi mereka berpecah itu berbeda. Kalau Boboiboy, Blaze dan Ice berpecah dari episode 1 sampai episode 3, Nova dan Blizzard ini berpecah cuma sebentar aja. Nah, dari durasi inilah yang membuat mereka berbeda, karena jika Boboiboy berpecah terlalu lama, Boboiboy bakal lupakan segalanya.